Doz maiv nangc, maiv hopv gan deix. Mv maaih ndiev len, an naaiv ninh nduqc jou liuz. Naaic duqv norm maengh njiouv. Norm maengh maiv daaih mopv lauh. Seix go mingh.